belai no wanama singcha patimung patithaka kumolung dosaram area go eba dosaram gamio oktomani bisingte saimangka Tripura Mothani chairman Burungganang juk Anima Debormano nogo habaino putok khaikya nei oktomani bisingte saimangka phiaba Burungganang juk chairman Anima Debormano bunai ongkha BJP ni adong Rajesh Deborma hanai oktomani bisingte saikhana rokha oktumnai rokno oktomana khana goi Burungganang adong MDC Ganesh Deborma thangoi naikha Burungganang juk Anima Debormano phiaba paithagono Radhakishpu thanao thangoi Rajesh Debormani mungoi FIR khaikya eba case khaikya Burungganang juk Anima Deborma no ichamato khabo no hayi phayi an nokhlo phayi ichamato khabo se to go ya na kar bai se se kharanan naikha ang ba sai tong khananga na bothrai kalang di nai shui tong pro bo ano dom ki hom ki ra phaikya swak bo nangja nang pore khan nang ano tangai sab somay aba haike nang dom ok ra phai am te ke ra phai hamba kono kok si salia bo berati barai phai ano sida bo kha to kha pala bo khorok sok pai kha bu sibo ra kha ramani pore nang tangai ana aba haike bo ne kono kok si salia phai si ani nokla ka zaro phakya phaiman pore kha te bo kat na gai bo ano buna ni na kha o kat bai ra khang ka ang jaga no thei bin pore an bosana nogo kori yang ring mani pore kha phagi babu phagi ra ding man pore an chrai phagya phaiman pore kha bo an chrai nyo chi bo buna ni nai buna nai khang kana babu kun ta sari kun ta hindi an chung busuk jora tong nai na babu phagi ni nok bi shuma ha phaka haman pore kha an bursa kiri jaga bono ti dol dol afro dol nogo jokhon ha kangan ang sai malia bono hoi ni ka swingar wo abuna nyo Rajesh Deborma no bin pore kasu nyarang mani khanago an busa giril soire kha kiri jagai bono chung jodi si bini logo te botai sabo bai torkar nan thaka chung adin tini sarigono 5টা 4:30 hai 5 baji kha aprok ang thui o kat bai khang jaga no thuyo bin logo borok tong othoso kebo mana khaya bono bo tini waisya prai somaina agi bo ano sini parani elakani borok ko tuyi ako mutual khai rekha oba hai tanglai sidi kisami shawa haina nung ako maninya sidi ne apro kaki ang tayong liya hini bo ani yak romi pulmoi bin babu sudo ako thang onai bo sui thango ang mani wi tongkha ka to phuna ang huka nini hamjang mana nang khaidi ani hamjang mana ang pati khayu ang no to kun hiya ble nang tang yam tiong phai ini hotat khlaiai dosram kamini sini village committee ni abu ne sini monitoring committee ni je chairman Burungganang juk Anima Deborma nogo tongmani jarawa thik 5:30 4:30 hai jarawa asomsa 6-7 jona hai kaise group chong nunglai tongmani bono mia poncheta thangna hatat tai nogo thanga akol bono mukha tokha erpore bono bathano nisai tokha ei rod dog bai he kat dog bono boi bathanani erpore sune bono simi bin busana porjonto bono ni klai am chole gokon mote khari yokha obo hikene saimanka je mia sarigo poncheto boto chairman chego poncheto obisoi thanai obon poncheta thango hone je bono aba hike akromon khayo obo thik je chota bosor josmon bo BJP ro o mahke bono attack khayo obon bagai cheng obo hai je bisingya tui cheng je bujag hone khana kane cheng bono medical tanangha doctor of Khirang hospital nuwan pore tabo cheng thanawa FIR khayo je bunai rokno tamni karone bono bukha khoroksa buri borok nogo tongmani jara bono tamni karone bono akromon khaikya tamni baga akromon khaina abno tine je obo hai BJP ni tongmung sitra tongma hek obo hai jeta thenta gundangai party kun dirnargniya obo ha unbagane chung birudi khlayo obno chung selango obon bagane chung je chini je bunai Rajesh Deborma bono just kona police judi tini horni bising judi kuno bono judi arrest klaya nkai chung obon pri khana chung dargana chung khana o area na ekla raro thanawa chung gerau khainai bone bone chung judi yakai tabok chung tharawa tabok FIR reja tamo khlai chung o naine judi yakai khana na oboni porikot